Welcome to today Fresh Manna presentation, Ephesians 5:27. Make e fit present the church give himself with better glory, without any spot or wrinkle or any kind thing wey go make am look bad, make she holy and clean before am. Presentation. You don ever look something before, come just say, "Wow, this one fine well well o"? Yes, all of us don do am before. Presentation na one of the strongest marketing styles wey people dey use take attract customers before they go even open their mouth come talk jack. Wetin the presentation mean to you? Na to show or display something give people. E fit mean offering, exhibition, appearance, or show. Na how something dey work for real life example. How you dey present yourself? You dey present Christ well as believer and follower of Jesus? Christ wan present the church, me and you, give the Father with better glory to show say im dey proud and happy with us. Jesus own presentation of the church, im bride, go fine scatter, full of beauty and splendor. Presentation matter, no be small. Some of us dey do presentation every day for work or other things. Think of the time, effort, and energy wey you dey put to make this presentation perfect or acceptable. So why e be say we no dey put that same energy when e reach to present the gospel of Christ himself? Everything for our life supposed to be presentation, offering, give the Father for consecration, as Exodus 29:24 talk am. When we waka enter shop go buy something, sometimes we go see another thing wey catch our eye just because of the way wey they take package am. From the presentation, we dey picture am for our house, our body, or for inside our car. Many of us fit do better presentation for our guests, customers, or our earthly oga dem, but we no dey even dey make that effort look like that for the Lord of hosts. When Moses go meet Pharaoh for Exodus 10:1 to present God message, make him free Israel people, Moses presentation show say na Almighty God send am, the Lord of hosts, God of Israel. You don make plan how you go dey present the Lord and him kingdom this new year and even after? Everything about you, your dressing, your look, behavior, speech, e supposed to join for the presentation wey you take give God. First, as Hebrew 9 talk, our altar must be presentable before the Lord with the showbread for daily communion. Our altar represents our close relationship with Baba God. Make you check 1 Corinthians 12:23. E talk how we go dey cover the part of our body when we think say no fine well with special clothes. The same way we dey talk take extra care for our special things, na so we supposed to take honor and treat the Holy Spirit, spiritual and godly things, including the Word of God. Make we serious about how we dey present Christ and him kingdom every day. We no fit fake our presentation, especially things wey be private and intimate between us and God, as Matthew 6:5 warn us. Make we consciously present the Lord in ways wey go attract, inspire, and make people desire to know your Papa for heaven. Even if people no understand you well, let your life present shine with the bold love of God. Make all men see am and glorify your Papa for heaven. Presentation matter well well o. So make you think how you want to present Christ in word and in kingdom this new year and coming forward. Make you come think on these reflection questions dem. How I fit intentionally present Christ through my daily actions, words, and way wey I take dey appear? The way I dey talk, dress, or behave dey reflect God kingdom well? I dey put same effort wey I dey use to do my work or social presentation into gospel presentation. Why or why not? How I fit plan to present the Lord and him kingdom this coming year? Make your prayer come, Papa God, I carry the whole year give you. Help me make I waka for righteousness path and represent you well well for every area of my life. Na Jesus name na I take ask. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the King ministry and to reach more people for Christ Jesus. You fit follow us on our Fresh Manna channels dem. For Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.